Chini suikurung rok, Poblok suikurung rok, suilayo. Wali cakap Chini, mate cajak, da Chandrokanto. Hingga Chini Saidanok Rugoi, je Chini kok rubai panda Swlaijakbaikha, panda sokai nai joto, takuk bukuk, suikurung, koglop kurung, Kothmaste suikurung, jotono recap kurung, jotono ang paipaya hambai aparo, tai awe baksa, takuk lingkon nobo koglop suikurung, tabu siklar ne bisingo bung khairuru, lingkon murasi, borong paipaya hambai marapaya aparo, bobuti kaisa naithok pandani luajima namani bagoi ge tabung ni salo belek relevant jora kaisa chung dia samani jom chung gosina layu chung age Chini hani puk machin dofani bumu Chini bu chung no Chini dofani bung no sago chung no estis namka kaisa konstitusi ini kaisa সংবিধানো kaisa status status Chini sini mari uthangka generally bung Chini sini mari uthangka Chini soi je Chini mari sai bosor romoi 5000 years romoi Chini je sini mari khai kemai thangka jungkha Tini Chini bung se busu উপজাতি জনজাতি সংদুক ট্রাইবেল পাহাড়িয়া উপজাতি প্রাইমারি করি Swlaijakbaikha bung Swlaijakbaikha jora kaisa সংদুক hinlaika jora kaisa উপজাতি takai জনজাতি hinsauka Live one bijab no feel kai to kun jaga nugia je Chini Bomung tribal Chini bung upajati Chini songduk obati able hani bung bai dofani bung oben sini mare nanung sarap hayung kurung ne namano India nung nai chakti Chini gani jai Chini pechina hadi Nagaland ni broken naga Mizoram ni Mizo, Arunachalis, Assam ni Assamese, Sikkim ni Sikkimese, chung khaitam tribal, upajati, jonajati, aima hinle. Rasmalan joto filari, tab jaga, Chin dokhane bung sujat tum lewa daga, lai bono sujat tum daga kesu. Kubui no nini jodi constitution chung je stress mane ST aga common kaise Chini ka sung marita ST Chini si mari ngkai tai ko tamnan da kanung ta tai kun jara nini dokhani jara tong bon kan tan esin saya ba tanu warin saya ba Tano general hin saya ba sadesa saya Chini jorosim no oro kaisa politics tong oro karon tabu jarang oro lekha thani chung like lan thaka population no borok ni yarung oroya borok ni yarung kai kas dilase bogni Hokomo asima laibuma oroya bogni obrok jaj te kas hawase Oro phayo ya koi Chini soi bumung no khukai Chini soi bumung no Chini mari rikhai brok sijak thanai saboro phatamni sabo tai bising ni sabo soi hani buagra sabo laibune buagra sabo oni no khuk bufang yapang jabra bobra Kang kothoma recabong
Aboni buagra sabo aro nareng sokai. Abo srai srai thab on bagano borok chungno o ST hin salayo. Chungno pujati hin salayo chungno joran jati hin salayo. Hengkai chungbo borok dagitui oja okra dagitui chungmo musalayo. Chung Chini sini ban netiyo chung kisamang sak nang laya. Fik lay tamo nije ni bising wala na se. Cikon haji Chini mokol. Ang Deborma, ang Jomatia, ang Koloy, ang kaisa kok sana mo chung. Nung Jeffro India ne phatar nung thango. No first no you are from where? Who are you? Anopar sungmano, jehapon sungmano. Jungo tu kok thai sau. I am Indian. मैं भारतीय हूँ आमी एक जन भारतीय apa sao Delhi tangkai tam sanai nung sabo bosang Asamis bokrasa Asamis sakai bokrasa sukai bosana Mizo tapi bosana ang Naga bojefru Naga ini sawo jefru Mizo ini sawo Asamis ini sawo tam ho jod sai mana jebo Asam ni borok Mizo ni borok bo ungka Nagaland ni borok oni habu rabo oje laiboni o jaga ni laiboni buak rabo o jaga ni hukum muku ni buak rabo pije tripan sing tangkai non sungsa nu sakai ang Deborma ang Jomatia ang Kaipek ang Molsum no hani buak ni project tam tong na ang upajati ang joran jati kani kuno to tong no nintam sri mari tong na ba tong o jaga bo hengkai o jaga tin kaisa identity no chung tabuk kaisa common identity no chung ma সংসার লাই নাই অবন তিনি সাইডা হা কাইসা যে সাইডা যে কগ্রু বাই পান্দানি আম কাইসা মেসেজ যাব জিন যে শেখজাত জিন যে হুজা সিনেমারি ও সিনেমা টাইসা কিফিল না ফিনানি ও মেসেজ থানাং তো তিনি নি ই কগ্রু বাই পান্দানি সি জুং লাইভ মুনা তুই বেলাই খাই সাক নাংয়া Black le wan Swlaiya. Jung haji nong kasih sanai Swlaijak jung dofa. Dia jenil dia baitang ni. Hukum no buni yaho yahranawi. Bekas hajagia. Kak hamjagia. Boknan bagoi sak nangia. Buida gitui buni musung tui bui satui apna kelai saklele gusi thari Chini borokai kurung bonta ma sanai ang sanatakai jungtai kuri 76 year ni lai muar kai juk apun nunggu jung Chini sak bai thano bai thani mokol bai jung nahalaya khali buni choswa bai jung nahalayu अब तो नहीं बोले जो तो किसी बुंग सराय का काय कैसा बुंग ने उपलोग कैसा कैसा लाइव मुआ तो बुंग खुजा खाए लाइव मुआ खुजा गो अब को बिको ini saida ni bumung haura ungka tai 200 বছর ulo ani sugnis bora raci borok sana bos bubu khawranu saida ya Tripura ni 90% hani bumung rok tima tuisa pakam ni bumung rok Swlaijakbaikha jung khorbusu bekhan ang jatto nei to jung khorbusu abro ji khurang tisanai to jung khorbusu abro tuyai suinai to kurui optik lai kaisa dofa I hayung sakawo thangoi to mai ei je nong tam samane Chin hane bung Tripura sawo ati Tripura da ba aba tui pransi khaible kitu bro sensitize khalai ka Tripur
o Tripur yable tuipra Chini lai mungase chango o tuipra sim chango bo o tuipra no Tripur tuiprasa tuiprani besa di masa kita di mana tuih nebrok di masa ni besa di masa di mana besa cung tiprasa bo cung tahu bung tomang ble surira jang samoyo bata bufayung cobari lai kak layoy Oji putibai tone kai brok khatamo di masa tai dakin sana ruk sana yuka di prasa lai bumasin lai mo sui tong brok enggak cung jepro cini cung turi plan semi cung tripura ung cini bung filjaka jin dep mo filjak tango akai deba filjada jin lai mo filjak tango butuy tripur na sangkatan ini tui plano tripur senam ka Tripur semen Tripur hanya senam ka. Gak jelas ini. Apa nanti cungkur semua jam salah ya. Salah ya pun sama ya. Cungkur semua itu. Kong ini kali baik kasih kok tapi sulit ya. Gitu je thang salah jam tabu kle cung sinana unangka. Sijane nangka. Kurang tisana nangka. Tai sekjak mana cung tesa kiflik timna nangka. Ani kami ni Bomung angsam. Tabu Mahanipur. Abni sekanggo tuisa cikon te abu itu no tu saidra haino. Naithok te cikon se kaisa tuisa. Tuimuk abni sakawat ini hacalo hapung. Ora holongkhala ni tuimun simi ongkore abo. Kokoi mokoi jibuk musle kle malay abo dolai timok lai fika. Kuni kungtam kami kalika o tui kosok man ti sa kosok man lamao. Gaji ni kami yo buna pharta kha maran di hinoi. O maran di phajam no uplogo kosma tongna kamaka. Ungkul mano tui to problem bana sa ko borok thui kara ko tamam jini buku grok besar kemajaka randi untangka bar randi baik kuno kota mak gadal jak mana bukan binu marandi tong mani 1947 49 jepro chini tripura haste indebe gadal kha asjula bung marandi tong mani gadal khane joto nini indiani joto jaga tamka kerong rok enforce muka nini tam kan ini oh ponja secretary borok sokoi beka cakri ma beka dok beka offer chin borok ni korpus cakri tak tongba chin borok sukurung yas belek hemano phai akoi mara ninos kamka poila abo poila ka bo mara ning thaka lokai Marani simi abuno taisa haine tek roksa ini ketal sokpeka ponja secretary kami ni borong khosop sungya kaisa resolution pass leya bosai chup bini suikong kong sabai jini kami yo prai sarthanga ini prai 50 to 60 family tam tongo nokung tom borok tongo khorsen kok sama kuri khorsen kok biti naman kuri bini kolam thaise boswi abna thari hika moharani tin borok bosino siring klai khorse potas klai khorse podam klai ma ulaka nili dotos ulokai dusanggo taisa bunka Mahanipur Kan nung ba Marandi, Marani, Moharanipur. Why bung Swlaijakbaikha. Abung Swlaikhane. Chini borong ne yak kuri. Japai kuri. Kok sale mong kuri. Kok dale mong kuri. Abu tu ni beli chini.
joto kisum to nung akul filam bidi eng thani nung sabrum eng thani Komolpur thani nung Kailasohor thani nung Khuai joto jaga nung nai Bomung Swlaimungni yapai Bomung Swlaijakbaikha mari joto bung Swlaijak Cakrakma betanga cakrakma nini busapudro sungai de nini sugno sungai de cakrakma tambo saya maglak nungta sobi bura kau buyak sih udi puro sih le sobi bura cakrakma kaya kau tunggu cakawo doni marikul sama ini serang kerang kotama tamu cakrakma farja kaba खर्चा bisa sekal dengan sampai podo kelaya. Engke osaka sekal teman ini patriotik, ni jen hana hamjak nai. Nini hujan saw paika. Coba ina bagoy. Abu dhore manika naki sekal nori ngoi sungkai no. Nokai borok sana cana singo siwo tei borok te hano kadung matang maya. Engke bosaka no. Jungko hana hamjago ang tam tham nai di sadin bontro bai nini gomuti timana thoi to nikha meka do soji so phaika er thai to ni bolong phain nango tima se tui keran ngata chung phai di or chung tima tui ten sakang lai nai engke brok tui di sakang lai brok salsak tek salsak bo montro bai tui ya kare kan joto ko so thambika lai ma tunggu Ije nini tam to mane nini Tripura Sundari modin salayo mata barani je obulai mo to jaga bo cakrakma ya hak charma hino bono asole nini je nini mondir se samjakmani mata inok je samjakmani abo daino maneko sengthung mano borom bina bagoise bobos namo tage mani tini simi 500 years bisis seranggo or sengthung mano no wajrok ta Tripura Sundari bung pharu ngai tini Tripura Sundari himabai chung sengthung mani live ma pa pai aya bro narrative just like bro kira ko sama change like bro jaga tam sakar sotini yak lai phai pungbo Chini dongoni kira ko sama gedal jak hamzal ni kira ko sama wa omol ni jorani lai buba dongoi bai chini otam korboti hamzal mani dunguna bro dumur samka ngetai sane omni kotholo sairika tam sasoka or ni sotini bo yak yak leipung ari nini tan kira ko mas tangka nini tahu tangka na dungano cibuk ni bokrok phoban jaga tahu nini khumpi baru buri phang tabu tongko kuya tuyok lukja injani modern history ije dumbur ba themani it was a crime Chini Hokomo no school ki masih apa Chini Hokomo no kosong ki masih apa Chini Hokomo no phoban se apa
Oh ni bagai no ang. Rasa depresina thangka samayo nini jus sokane abalung na. Uprang goborne bung pok thangka. Ang pursona sar niro je cati jung tok mane. Abo cati ya balbia. Abo chini mokole mukti se. Swlaijakbaikha. Bomung Swlaijakbaikha. Chini matai si tin matai Swlaijakbaikha ni kerang thoma. Ini je tung tabuk naik sama thok dorok je tabuk kapti borok kami kari tong mani. To gravo rimai phane tong mani. Ob chini buah ker Swlaijakbaikha tung mani. Bati bokan si Swlaijakbaikha kajak mani borjak mani joto raida. Thuike tam makhlainai kajak pru tam makhlainai bumul bulung nai tam makhlainai on operation pru tam makhlainai joto chini buaka Swlaijakbaikha prung klak thamani bini bung painu Swlaijakbaikha khungle sabu tak phai abono rongkha apni bini boyos opro osboyo kola shohor toman tamo Sambul Nogor bung toman Sambul Nogor Bakwai lagor bai no Sambul Nogor kogro bai bung ni toman na Swlaijakbaikha ni bung bai 1000 rong ni 1000 bos nung osmo sabe ni Bangladesh to toman somaya kurib la somaya pura north east ba chini greater borok dofa boro dimasa tiprasa lalung boro tujung kaisa greater rosmit kaisa tam to mani kaisa dofa to mani walai mangabalai makalai man cik mang ta cikon thang tabu walle to debma jama ke walai jung lai borsi surungya osma opro antak mani boro wanjini kun bahai kuribli bo wanji phaile ora jani ni o tam takpe ka bawo jini borona bisen tong taknai tong kuru osma yo cintam kuri tong apa oh Swlaijakbaikha ni bung nas blok na ka unokuti tekse kedal ka prothoma saukan ini sukrose baneswar mutai tam kerang pok thangka bo mutai takran tam ko ke ni tok phungo tok to punya tok thu ya tok ko si tok la ko si sani ma pai nai dia oke ko so फालतू kerang ko thama bro brok kaisa dini kerang ko snam biu sikate jini jeta kubu kerang ko phano phuna bagai brok snam biu o ko obor sang tipi gani desa ni pe jengot bro arjo sam kacin da buwa karena arjo mane boni mote khai boni wasuma tu khai jini raja tong manglak baraja tong khai pokhamaka arjo mang nai bo onar jong maya bini bukung barang mangla bini bukung kolok matong nai bo raja ke hoy nini surjo bangsa chandra bangsa mang nai bo raman bo bhat bai raja mang nai ke obutu narrative ba nini Hitler ni narrative le Hitler je brone kurang kuroi je borok lekha mario bangya boni ba kuni silmai tong mala obuti blebo engke tung sal busuk tai buini chosma chung nasinai no chin sak bai thang pai chengo waisa o dandan chosma na khengoi sak bai thang ro nahanani jora sokai kha obunu tini i saidra festival ni tini saidra kokro pandani jotnu plai kotorkuk nangkuk mari bukha biasak janai de obono kai chugai thinango samung tanai chini yapena chungchang nai lama sanai obote kaisa bidim khatini i saidra kokro bai panda tini i kuning kasampron simnabo khadi ari khajak ta tong bituno pina nanai i side hauraya bo saidra jungsi iron hani buwagra jungsi iron lai bono buwagra jini hukum lai mo jotni chung buwagra bo
Orni bung ni buah kerap cu, nung pai mano, nung adok tang mano, nung jatuh kesung mano, budak mano, tar kerung mano, kintu nini ojaga right kuru, odiga kuru, Chini live wano nung hunani, Chini live wano nung selenani, tai Chini bung no selenani nung maya, kaisa bung angte kamang lolia, live moni uklogo, kaisa bung uklogo, live muatong. O bumung kamakai, Chini sri mari kamanai, Chini life mo kamanai, Chini identity kamanai, on bageno. I saida tini je kau rubai panta chung cekha, apna chung, tapi kotor area chung matlang nai. Ab should be a movement. Je Chini, sri tini je bung rok tong mani. Hai no hai desa kiflim mani finani. Nagai to kau kaba ang telur lia. Tini ni je message, kaisa message matong nai, o message jot jela. Soina ungthong, tin jot lukron tan tuntang na ungthong, tai abo across the political line, across the nini organization juga kuk thang jam kok masanai. Chini live one kifilidi, Chini bumung no kifilidi, Chini sini mai no kifilidi. Asung no hai, jot no pipeline hamba ya parai, ani iji kok narumong no rom mathak deka, belum kacau tenang.